Jasenovac Memorial, 4. april 2012. godine, serija intervjua sa bivšom decom logorašima iz NDH. Mi smo u domu gospodina Dušana Race. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste kao dete preživjeli logore Nezavisne države Hrvatske. Da. Ali vas molim da nam na početku ispričate gde ste rođeni i kako je vaša porodica i gde živela do rata. Mi smo do rata živjeli u selu Sovjak, to je opština Bosanska Gradiška, tadašnja kako se zvala, sad srpska. I bili smo jako imućna porodica, velika porodica, jedna od uglednih porodica u opštini Bosanska Gradiška. Živjeli smo sve do početka toga rata i moj otac i čiča Ilija, oni su živjeli u jednoj kući i kada je nastao taj rat i kad su počeli da selima ove ustaše fataju te ljude, jednostavno sve one, ne samo ljude, nego i one odrasle koji su bili sposobni za borbu, oni su to vjerovatno znali i prolazili u selima i jednostavno kupili su i vodili tako kako su kupili ljudi, tako se i vodili od kuća do kuća dok i nisu nakupili sve celu okolinu koju su prošli, oni su pokupili te ljude. Među vremenu udarili su na našu kuću, tata je sedio kako poprišće majke. Tata je sedio ispred kuće, mrvio kukuruze, znate, sa onim krunjačom. I oni su udarili, mama njemu rekla, Steo beži, moj se otac zvao Raca Steo. Steo beži, vidiš da vode ljude, ufaće tebe, ustaše vode ljude beži. On kaže, ja neću da beži Milka, pobiće decu, znate, bolje da je. I on je njih sačekao tu i oni su njemu samo naredili da stavi ruku ovako i oterali su njega. Oni su tako prošli celim selima od kuće do kuće, pokupili su po mom saznanju oko 149 su i ljudi sakupili i oterali su je dole u Tenderće, to se zove jedno selo Tenderći, u šoru dole. I zatvorili su je u jednu štalu da prenoće tu. Među vremenu tu je jedan dečko se pobunio i teo da izazove taj, da kažem, ustanak da se spase. Razumijete, on je te tražio, pošto je njih bilo po njegovoj priči oko 20-ak, bilo je ustaša, tražio je da i napadnu, da se oslobode. Međutim, verovatno ljudi su odustali od toga bojeći se za porodicu. Onda su oni sutra ujutru zajedno sa još dosta sa tatinom, braćom i nekom užom rodbinom koji su bili tu i cijelo to područje Bosanska Gradiška, oni su oterali na jednu recu Jablancu. To je bio 23. novembar. Bila jako velika zima. Koje godine? 23. 23. novembar 1941. Oni su oterali na tu reku Jablancu, a ta rijeka Jablanica, to je jedna mala reka, možda širine od 15 metara, i tu su ih postrojili i pobili su ih. Pobili su ih, ostali su njih 4 živi, među njima iz moga sela jedan Dragoljub Gončin. On mi je mnogo o tome ispričao, kako je to bilo stravično. Ljudi su koji su na vreme skočili, reka je bila zaleđena, skočili su u reku, njih nekoliko na vreme su skočili, spasili su se, znate. A ovi koji nisu, oni su njih sve pobili. A moja majka pokojna, to je zaista čudo veliko od žene, ona je poslije, kad je čula da je tata poginuo i Obred i Ilija, čiča Ilija, ona je uzela konje i kola i po noći je ošla na mesto tamo gde su oni pobijeni i ona je 24. novembra, to je moja slava, Sveti Mrata,
iz reke je vadila. Njih 6 je izvadila, to je naša porodica, ne znam kak svi, to su da i sad ne nabrajam, njih 6 tatini, uglavnom tatina rodbina. I stavila je znate kakav izgledaju kola sa lotra, mi smo zvali lotra, nisu to bila kola kao ova današnja gumena, nego ona kola, čelična kola. I stavila je onako kao klade, kao klade velike, jedan na drugi, doterali i oni su sahraniti po noći. Nisu ih smjeli da sahrane po danu, jer veliku opasnost uvijek predstavljalo zato što su još uvijek se svuda nalazile ustaše da se nije još neko sakrio i ostao. Oni su još uvijek zadržani tu, tako da je mama tatu i pokojnog Obreda i tetka je pokojnog Ilju sahranili su po noći. Da, po noći. Poslije kad se to završilo, kad se to sve završilo, poslije su oni pošli da kupe decu. Kad je to sve završeno, kad su pobili ove koji su bojali da ne bi dali otpor, oni su naišli da kupe decu. Mama je već tada imala, moja majka pokojna, ona je već tada imala nas 6, znate. Mama je rodila, prvo je dijete koje se zvala Rajka, ona je umrla već šta ja znam, imala je oko 3 mjeseca otprilike. Poslije se rodila Danica, moja sestra, ta najstarija, pa se je rodio Milan, pa se je rodila Dragica, pa ja, pa Veljko, pa Rajko. A taj mali Rajko, on imao tada oko 7 mjeseci, također je išlo ovo sa njima, ali on je umro. Da li je on umro na putu i majka, znam da iz Gradiške po pričanju stariji Mileta, on je krenuo sa nama za Jablanac. Ali ne znam šta je bilo s njim, ne znam, uglavnom najvjerojatnije da je umro od gladi. Ja pretpostavljam da je umro od gladi. To ne znam, nikad se nije ni saznalo. A kad su nas odjeli u Jablanac, tu smo mi ostali, ja mislim, u Jablancu 1 dan. I poslije su nas prebacili, govorim, znači Stare Gradiške smo došli u Jablanac. Poslije Jablanca oni su nas prebacili u Mlaku i tu smo mi čekali da se prebacimo u Jasenovac, da su oni ubijali decu, normalno. U Jablancu i po pričanju moga Mileta bilo je stariji ljudi, bilo je ne stariji, odnosno dečki od 14 godina, 12 godina, 10 godina, 8 godina. Tako je bilo raznog uzrasta. Ja to ne mogu, ne pričam iz nekoga sećam što mi je pričao Mile moj, jer je Mile bio već veliki. On je sve razumio i sve je znao. Onda su oni nas, po nekome pričanju, oni su nas, kad su iz Mlake, kad su nas prebacili u Jasenovac, po pričanju da su nas ponovo vratili u Mlaku, ja ne znam da je to tačno, pa iz Mlake ponovo su vratili u Jasenovac, razumijete? Po pričanju jednog starijega dečka, kaže da su to uradili jer nije mogao Jasenovac da primi toliko dece. Znate, oni su svaki dan, tad je već počelo ubijanje dece, oni su, i znam da su nam dali neku odeću njihovu, da su nas presvlačili. Tu mi dolazi nekako, ja sam bio oko 4 godine, ali Mile kaže da su nas presvukli i da su nam obukli te ustaške kape, te, znate, ono, sve što njihova deca kao nose, razumijete, to su oblaje. I tu smo mi bili, kako smo mi ostali tu da živimo i da ostali životi. I sećam se da smo ležali, znate, bile su to barake. Deca su ležala ovako, jedan red dece ovako leži, drugi red je ležao kroz sredinu, opet jedan red je ležao ovdje, potim govorim za jednu baraku gdje smo mi bili, znate. I sećam se dobro, Mile im je to pričao, dobro se sećam, oni su svako jutro dolazili i kupili decu koji su već pred smrt, znate. Kupili su decu, gdje su ih nosili, ja ne znam. To je prava istina. Ja ne znam gdje su oni decu to nosili. Jednostavno, to je mi Smile to pričao 100 puta dok je bilo, brat mi je umro. I jednostavno oni su to kupili i nosili.
nosili. Čak neke stariju djecu su ostavljali zato što su im iz početka pomagali neki rad. Znate, bili su im potrebni. A ovu mlađu djecu čim se neko razboli, odmah je nošen, gde je nošen, nemam pojma. Uglavnom mi smo mala djeca i znam, bile su i neke te kao sestre, časne sestre, nemam pojma, u belome, kao medicinske sestre, i toga se sjećam dobro. Baš sjećam se kao dete, tačno se sjećam da su dolazili, donosili nešto da jedemo i tako dalje. One su odale tim putom između redova gde su djeca ležala, znate. Sad, ko je tu preživeo, to je pravo čudo. Znate, to je pravo čudo, jer tu nije bilo ni režima, ni zakona, nikog, nego tu jednostavno, djeca su sva došla ili da umru, ili da Oni s početka vjerojatno priču imali neku, bili su neki stariji koji su pokušali čak i da beže iz Jasenovca, ali su oni njih odmah ubijali, klali i tako dalje. Ja sve ovo što pričam, to je priča od moga brata koji je mogo da zapamti. A moja sestra Dragica, to vam nisu rekao, isto bilo u Jasenovcu, nju je uzela Kukuljević Anka. Kukuljević Anka, ona je bila Hrvatica, ona je nju odvela, jer dolazila su Hrvatice i uzimali iz logora, koje vjerojatno nisu imali djecu, uzimali logor, usvajali. Evo, među vremenom su usvojili moju sestru Dragicu i mi nismo znali za nju sve do 52. godine. 52. godine, sjećam se dobro, kada je došla, kad sam ja bio gore, ja sam već počeo školovanje, ja sam školovan preko te ratne siročade. Možda vi, ne znam da vi znate vjerojatno to kako to išlo, to su bili ti domovi ratne siročade, pa ja kao dete borca, oni su tato naziva borac, mada tata je poginuo ovako kao što sam vam pričao. On nije učestvovao u borbi uopšte. 52. godine mi smo bili u dvorištu, ja sam došao iz škole, kad je jedna devojka dolazi, ona dovela i poslije ona molila mamu da Dragica ostane kod nje cijelog života i Dragica je ostala kod nje cijelog života i Dragica je i sahranila i poslije zaposlila se u vojsci u Banja Luci i radila je cijelo vrijeme do smrti. Inače, udala se normalno, imala je 3 sina i tako dalje. A kako ste vi doživjeli taj susret sa sestrom? Kako? Kako ste vi doživjeli taj susret sa sestrom? Jeste prepoznali? Ne. Onda, ne znam da nisam ovo, kad smo se mi vratili, ja sam rekao iz Gradiške, to je nevjerovatno, mi smo bili u teškoj situaciji. Kad smo se iz logora vratili, nismo imali ništa kući. Sve je bilo izgorelo. Znate, sem te kovačice, ma sve. Samo sjećam se, moj tata je držao vinograde. On je bio i tada napredan čovjek, znate, on je bio kovač po zanimanju. To je nevjerovatno, samo se moglo ući u onaj podrum, znate, gdje je bilo vino nekada, gdje su bile bačve, to, znate. To je sve, kako su uspjeli da sve sruše. To su, kaže, ustaše, domobrani, takozvani, ne znam, vama je poznato, to su domobrani, njihovi ti domobrani. To je ta vojska, rećemo, koja je išla i rušla i ubijala i nisu to bili po priči oni koji su ostali živi. To su bili jedni obični banditi, a ne vojnici, znate. Jedna obična hrvatska banda koja, razumijete, koji su tako odgojiti, razumijete, nisu imali nikakvoga osjećanja prema srpskom tom narodu i prema srpskom detetu i tako dalje. Mogu da vas zamolim nešto. Kažete. Da se vratite malo na trenutak kada vas i majku odvode od kuće. Dobro. I kako ste razdvojeni od majke. Odlično. I koliko ste dugo bili po... Oni su majku moju, znate, kad su mu uzeli decu i tako dalje, kad su pokupili maminu decu i ostali žena decu, odeli sam u Staru Gradišku. U Staroj Gradiškoj mamu su odvojili od dece.
Ja se sećam po pričanju, i pričala mi je mama, pričala mi je Mile, ona je molila da samo ne, da Rajka malog, tog mog najmlađeg brata, da njega zadrži. Da vrati njega bar. Jer on je bio još u pelenima, dete je bilo u pelenima. Ali oni su bili, nisu nikome, sve koji su decu doveli tu su se majke razdvojile, njih su vratili u Staru Gradišku, a nas su ostavili, tu smo prenoćili u toj logoru Stara Gradiška. To mi je ono preko puta Gradiške, ne znam da li znate to. To je Sava, to samo razdvaja Sava. Od tu gdje su oni nas razdvojili, majka više nije imala nikakve veze sa nama. Tu su oni uzeli nad nama starateljstvo, da kažem starateljstvo, i onda su u nas terali. Sad neki koji su imali sreće, oni su odatle otišli u Sisak, znate, ošli u Sisak, ne u Jasenovac. A Jasenovac, pošto nije mogao prihvatiti, onda su neki čak ošli u Zagreb logor, znate, bio je u Zagrebu isto logor, pa je ošli u Zagreb, a mi smo ostali tu, pa smo prebačeni u Jablanac. Svi koji su prebačeni u Jablanac, koji su prebačeni u Mlaku, oni su ošli u Sisak. Ili eventualno jedna mala, ne u Sisak, nego Jasenovac, ili jedna mala grupa u Sisak. Ti su imali sreću veliku što su ošli u Sisak, jer su tu i bili spašeni. Znate, ovi ostali koji su otišli u Jasenovac, to je mala grupa se spasla, možda ja ne znam koja grupa, to istoričari vjerojatno znaju koji su vodili. Samo još nešto da vas pitam oko toga, kada su vas odvojili od majke. Da. Da li su vas odvojili od starije braće i mlađe? Ne, bili smo svi zajedno. Oni su tek u Jasenovcu odvajali starije, a ne, do Jasenovca nisu odvajali. I s kim ste vi ostali? Ostali smo se sa malom decom koji su tu, deca su mala bila posebno ležala, znate, a posebno su bili vamo ovi odrasli, to je bilo sve razdvojeno. Recimo, tačno se znalo gdje leže mala deca, gdje leže, recimo, bebe. Oni su leže, to su oni sve bili. A zbog čega je to bilo tako? Ja pretpostavljam zbog ove koje su donosile, te sestre su se zvale, imale su one na glavi, to mi je ostalo sjećaju dobro na glavi, one bele one kape. One su hrane, ipak je donešena neka hrana, to je deci, jer normalno ne može čovjek da, to je donešena su hrana, ali to je trajalo iz početka. A da li se vi sećate da ste bili gladni ili usamljeni ili hladno, da vam je bilo? Bio sam i to kako bio gladan, kad počnem da plačem, toga se sećam, to mi Mile pričao. Mile moj uvijek krio u džepove, znate, kad dolaze oni da hrane djecu i tako dalje, on je krio uvijek u džepove i dao je nama. Moj brat, koji je imao starijega nekoga tu u toj grupi, zato smo i ostali živi. Razumijete? Koji je imao nekoga starijega svoga. To je vrlo bilo bitno tada tamo. To je bilo bitno. I gdje će da te skloni i gdje će da te stavi. Uvijek, to je jedino prava istina. Koliko je bio star vaš brat, Mile? Pa on je 33. 42. znači imao je 9 godina skoro. Bio vrlo sposoban dečko. Sposoban dečko bio, tačno je znao šta. A i mama je njemu savjetovala, Mile čuvaj. Razumijete? Majka, kad smo se mi razdvajali, čuvaj Mile. To ti je to. Kad smo se vratili, sad, kad smo se mi vraćali iz toga logora, mama je lutala, ja ne mogu sad da se ona meni to pričala, Bože, nije se smelo odmah ni da ode u... A niste nam rekli kada su vašu mamu vratili u Gradišku? Da. Gde su je odatle poslali? Mama je gde se vratila. Šta je s njom bilo za vreme... Mama je za vrijeme rata učestvovala u NOB-u, u Narodno-oslobodilačkoj vojsci. Kako se ona spasila? Pa nije ona bila u logoru. Pa kako to?
Pa nije ovdje odjelo, ona je odvojita u Gradiškoj staroj. Nju su vratili jednostavno. Jednostavno su majke vratili. A mama je moja, ta Uvina, ja sam spomenuo Uvina Mirjanić Jovanka. Ona je radila za NDH tada. Bila neka sekretar u Gradiškoj, ona je mami pomogla da dođe do Jasenovca. Važnim dokumentima. Razumijete? A mama je također učestvovala i vozila hranu. Kad je se vratila, još dok smo mi bili u logoru, mama je učestvovala i vozila i hranila partizane, odnosila u kolima konjskim vozila na Kozaru u onoj grupi. To znaju svi stari borci i nju poznaju, mora da je poznaju. Ona nije direkt učestvovala. Majka moje supruge, ona je direkt učestvovala u narodno-oslobodilačkoj borbi, Jovanka. Direkt učestvovala je. Sad, vi ste u leto 42. odvedeni u junu mjesecu, da. U logor odvojeni od majke i koliko dugo vi ostajete po tim logorima jasenovačkim? Pa do 45. godine, sve do 4. mi smo izašli u zadnjem momentu kad je već bilo, mama je nas izvela u stvari prije nego što je bio napad na logor. Razumijete, lažnim dokumentima. I kad je mama izvodila iz Jasenovca nas, nju je jedan ustaša udario ovdje. Ja zovem kundak, donji deo puške. Udario je ovdje i ona je cijelo života, nećete vjeriti, on je nju je prosekao skroz odavde do ovdje, je prosekao kako je udario, da je jebe majku, da izvijem tako da kažem, jebe joj majku u lice, otkud ti da rodiš toliko djecu. Ali moja majka izvela još dvoje djece iz mog sela. Milošević Maru i Milošević Milku. Majka izvela, znate. To su odmah naše prve komšije. Ili drugim reći nam kaže, on je bio dever moje majke. Taj njihov otac bio je dever moje majke, kad se moja majka udala. Vi znate šta znači dever, znate? Da. I tako. Brat njenog muža. Tačno tako, da. Sad, koga je sve mama našla u logoru kad je došla od svojih 6 dece? Pronašla je mene, Milana i Veljka. I nikoga više nije. Nas trojica sam vratila i ovo dvoje. Deverove dece. Da, ovo dvoje deverove dece. U kakvom stanju vas je majka našla? Pa eto, ja sam bio skroz pred umor, pred smrt. Veljko je se bio ucrvao sav i u oči su mu bili crvi i ovdje, na nozi. A Mile je bio da kažem, u dobrom stanju. Sjećam se da je moja majka šetala i napalo je gomila dece mamu. Gomila dece od možda uzrasta, da se ne slažem, možda moga uzrasta ili recimo uzrasta od 11-10 godina. Oni su iz sve glasa vikali, ti si moja majka. Vidjeli su da ona mama odvodi nas, razumiješ? Jer oni zna šta ih čeka, razumiješ? I moji su majku skilni, tako reći, golu. Ona je imala široku suknju i posuknju belu. Ne znam da li ste vi to ikad vidjeli. Imali su posuknju belu i onda onu suknju. Oni su moju majku golu skilni. Vukli su je. Golu je skilni vikajući ti si moja majka. Razumijete? To je bilo strašno nešto. Jer su djeca vidjela da im je kraj, da će ih pobiti sve. Razumijete? Ti si moja majka, ti si moja majka. Okolili mamu i dok god nije došlo onaj redar ustaški, razumijete? Jer on nije... Ispalo je da smo mi greškom, da smo mi Hrvati, da smo mi greškom tu dovedeni. Razumijete? Tako je vama rođaka, ta koja je pomogla majka? Ta Mirjanić Jovanka. Da smo mi greškom odležali tu i da smo mogli biti podvore. Međutim, ovaj jedan, kad smo mi izlazi iz Savije kapije, tu je bila jedna izlazna kapija, onda je on udario mamu i kaže, otkud ti da rodiš toliko dece mlade? Tad je moja mama mogla da ima otprilike oko 31-2 godine, ja ne znam tako. Pa ona je rođena 1910. Koliko je mogla? Oko 30 godina nešto. Znači 45. je mogla da ima 35 godina. Ne. Tako, ali je imala
već je imali, jer oni su imali dokumentaciju koliko smo mi raca došli tu, oni imali su, vodili su oni, mada su oni to posle možda uništili, verovatno, i tako dalje. I to ti je to, onda meni je to, toga sam se dobro setio, to kad su oni na mamu navali, deca, da mama odede, vodi mene. Ali se sećate kako ste se vi lično osjećali kad ste ugledali svoju majku, jeste... Iz početka nisam je ni poznao dobro, pravo da vam kažem, nisam je ni poznao, pa bio sam ja mal, šta sam četni, to znate kad prođe jedno vreme, stvarno nisam je ni poznao, jer je ona bila je sva naduvena, bila je nekako čudno izgledala, znate, razumijete, jer ja znam, moja mama bila vitalna žena, razumijete, kad ide ono samo suknja mlati i to, a vidim, kad je ušao u logo, bila je ko neka mrtvac, ko neka, kako neka, ubijena potpuno, verovatno, i samo sam je vidio suze u oči, gleda okolo, mama gleda i samo suza, ne smije da plati, samo su je suze u oči, gleda onu djecu i propast, to se sjećam isto, pa kad, ja smo nasedili kući, kad je ona meni pričala, ispod Orasa, tamo, u Sovijaku, ja već srednju školu završio, pa ona plače i kaže, Duško, kad se sjetim one djece, danas ne mogu da spavam. Kad se sjetim da idu svi u smrt, to sam znala ja, kaže, ja sam znala, kaže, i mama je došla u posljednji moment. Možda da je zakasnila još 5 dana, ne verujem da bi nas našla žive. Jer ja i Veljo smo bili pred smrt, tako reći. Možda bi našla Mileta sama, znaš. A Dragču je, ja sam vam rekao, odvela tako Kuljević. Ona nju još odvela, ja ne znam, ja mislim da, ona je nju još odvela ne iz Jablanca, nego iz Mlake. U Mlaci je već, Dragca nije ni došla u Jasenovac. Ma da li vi znate u kom delu logora ste vi bili kad je vaša majka došla po vas? Ja ne znam, ja se samo sećam baraka, kad sam bio već, sećam se baraka, da su barake bile okrenute prema Savi. Ovako je Sava tekla, i da su barake ovako bile 3 barake. Svim se sećam su bile 3 barake. Jedna velika, srednja, druga i tamo još jedna te barake. Toga se sećam, toga se dobro sećam. Jeste... Mislim da se sećam, još ostalo u sećanju iza leđa, kad smo mi izlazili, kad mama vodila, i nismo mi ni izlazi, nisi ti mogao da izlaziš tamo nigde, samo se bio unutra, razumijete? Sećam se kad se izlazi da je bile neka još postrojenja, neka ovaka, vjerojatno to su bili tamo gdje su oni ispaljivali to su bili, nisam ja to, ja sam samo gledao u majku, da mislim kaže, nije mi bilo niti čega, samo kad sam nju vidio. A u kakvom ste vi zdravstvenom i opštem stanju bili kad je majka vas pronašla? Pa ja sam bio pred smrti, mama me odvela maltene mrtvoga u Sovijak. Ja sam bio skroz, ja se čudio, ne mogu da verujem da sam još dan danas živ, verujte vi to meni. Ja sam bio u najtežom stanju, pa je bio Veljo. Veljo se bio samo u crvu, on je bio samo crvi, razumijete? Noga je. Znači rane, crvi? Sve, meni je isto to bilo sve otišlo, razumijete to, ja nisam mogao, ja sam, poslije kad sam ošao u dom, ja sam poslije išao na štakama. Vi ste ušli u logor kao zdravo i pravo dete. Da. Iz logora vas je majka izvadila kao invalida. Šta je bilo sa vama? Posle sam ja došao na lečenje, sva sreća što sam počeo na lečenje na vreme i tako, sva sreća što su mene prebacili u dom u Gradišku staru, u dom, dečji taj ratni sir. Onda su ovi vidjeli da ja ne mogu da nastavim odmah školovanje, da ja moram da idem na lečenje, da sam ja bio skoro, posle sam išao odmah su me prebacili u Košavu. Odmah sam bio prebačen u Košovo. Tu sam u Košovu ostao 1,5 godina, dana sam bio u bolnici. Od čega ste se lečili? Pa lečio sam od obolenja kostiju. Rahitis? Da, obolenje kostiju, imao sam obolenje kostiju. I došlo je do toga da su mi trebali da amputiraju nogu, potpuno. Zbog toga što ste imali i neke rane? I rane sam imao skroz infekciju, to je sve bilo u ranama, znate. Međutim, Pao Gojković, i to je moj brat od
njegova majka i moj tata su rođeni brat i sestra. On je došao u bolnicu, jer mogu se neko da pita, jer mama bila seljanka, mama nije bila, mama nepismena bila žena, moja majka. I došao je i onda su pitali Pavla šta da radi. Pavla je tada bio već dečkić, išao već i tadašnju gimnaziju, malu maturu tadašnju. I on je rekao, nemoj da mu sečete nogu, nemoj to, bolje neka umre, znaš, da ne dira, da ga leče dok se ne gift mogu staviti. Oni su mene lečili i to se malo stanje poboljšalo, onda su mi stavili gips. I ja sam gips opet nosio još 1,5 godina, skinuo sam, toga se isto sjećam dobro, tad sam bio, kad su mi taj skinuli gips, meni je noga bila potpuno, kako da vam kažem, potpuno mi je bila, sušla se tako reći, znate. Pa sam ja išao na štakama i onda su me lekari tražili da se prebacim u Vitinu, kod Ljubuškog. Tamo je bio topli kraj, vi znate, Hercegovine, tamo, jer tamo mi je najviše odgovorila klima i tamo su me prebacili i tamo sam ja završio osnovnu školu, počeo da polako sa štakama u školu i bila je jedna muslimanka Dizdare iz Sadija. Kad sam već ja bio 4. godina, ona meni kaže, Duško, ajde ja tebi dam loptu, a da ti meni daš te štake, kao na meni, znate. Pa rekao, kako? Rekao, ja nju zvao majka, rekao, pa majka, rekao, ja ne mogu da odam bez štaka, šta je vam? Ma možeš, Duško, kaže, aj ti daj ti meni, evo tebi lopta. I ošla ona meni, kupila loptu, ja njoj dam štaka. I ja sam tako bez štaka, skakuću. Posle 1,5 godina ja sam počeo da trčim za loptom. To je istina prava. Koja je to godina kad ste se vi... To je tamo. Da, kad ste se oslobodili štaka. To je bila otprilike, sad ću da vam kažem, to je bila otprilike 51. 2. godina, kad je bila ona glad velika. Gde u Hercegovini? Ma svakde, u cijeloj Jugoslaviji, 50 godina kad je bila ona glad, kad su bila najveća glad, kad je bio veliki problem za hleb. Razumijete? Pa i sad smo mi u domu dobijali samo po jedno parče, gospođo, verujte, samo po jedno parče. A ja sam imao jednog Herceg Ivana koji je o meni mnogo vodio računa, volio da ga nekad u životu vidim, a neću uspjeti to više sigurno. On je mene uvijek ovako na njega se ja naslonim kad sam polako i tako sam ja prodao ko dete. I ja sam poslije i ovdje kad sam u Drapširu igrao sam fudbal. Jedino što mi je zarasla ta noga, šta su lekari radili, to ja istoriju bolesti u stvari nisam nikada ni dobio sa košava. Ali uglavnom ja sam cijelo života lepo odao, ja sam čopao, ali sam lepo odao. I nije mi falo i danas me ne boli. Znači jedna noga je ostala kraća? Kako? Kraća jedna noga ostala? Da, kraća je za 3 cm, ostala je kraća za 3, jer su oni privukli to da to zarastile. I meni je kuk skroz stradao. Znate, to je privučeno, znači kuk mi je stradao, verovatno, i to je tako. Znači vaša majka kao udovica sa 3 sina preživjela, nije imala nikakvih sredstava za normalan život, nego je morala da vas dao... Ne, dobila je ona sredstva, ona je dobila penziju, dobila je neko rješenje da prima novac. To je bilo 49. 8. godina, da vam stavim, nemojte da me tačan datum ne mogu, ali radi se o 48. 49. godini, bilo je podelito njima kao pomoć borcima, tata su mog smatrali borci, on je poginuo, pa je mama dobila rješenje. Mama je primala jedno vremene za nas, znate, primala jedno vremene novac, međutim, posle toga pojavili su se neki iz Gradiške, neka komisija da je nazovem, koja je išla i pokupila ta rješenja. Sad, neke žene koje su doznale na vrijeme, one su sakrle to rješenje, shvatate, i primale su stalno dalje taj novac, a moja majka, šta će, bila naivna, dala je to rješenje i ostala je bez toga. Ali su, zahvaljujući, kad smo bili, to vam nisam rekao, što je vrlo važan moment, kako sam ja ošao u dom u stvari. Taj pao, kome sam rekao, moj brat Stričević,
on je već bio u gimnaziji išao, on kad je vidio da mama više ne može nas da hrani, znate, nema s čime, on je uzeo moga Velju, mene i još nekoliko dece iz Sovjaka i odvezo i pravo volovskim kolima, znate, nije bilo tada, to je bilo volovska, u Gradišku staru, tu je bio je taj dom. I kod upravnika doma. I rekao, evo vam, kaže upravnik, pa šta da radim s djetom? Kaže, ako ne znate šta ćete da radite, sa njima bacite u Savu. Kad je nije bacio Ustaša, bacite vi u Savu. Oni nemaju čega više da žive, bacite u Savu, bolje nego da se muče. Tako smo mi došli u internat, tako sam ja počeo školovanje, tako sam ja počeo lečenje i tako je to sve počelo. I vi ste postali stručnjak? Da, višu školu sam završio, radio sam kao projektant 40 i nešto godine. Dao sam mnoge stvari na traktoru, na oruđima, na cevnim konstrukcijama, na tako dalje. Čak i koševe ove za košarku sam radio na konstrukciji, tako da radio sam mnoge stvari. To je već prošlost. Koje od tih stvari se najviše ponosite? Pa ja mislim da je jedno najveće delo koje smo radili, ja mislim to je bio kultivator koji smo radili za sajam. Tu je bila jedna italijanska firma radila te kultivatore, pa smo ja, Bojo i Gorden i isto inženjer, i Manojlović Ljubiša dobili zadatak da ga konstruišemo za sajam. I uradili smo taj kultivator, zato što znači nešto novo, to je mašina, nije to obična stvar. I kad smo ga pustili, privezali za traktor, on je radio ko sat, da nije nigde pokazivao nedostatak. Ja sam se to začudio, jer to je retko, znate. I radio sam, mnogo sam putovao, ja sam mnogo bio na putovanju, išao sam kao instruktor, tako da sam mnogo putovao. Ja sam bio čak i u Gani, radio ove zgrade za nesvrstane zemlje, poslednje ovo da se odreže nesvrstane zemlje, što je Tito vodio. To sam ja radio, nus prostorije te, gde radnici, majstori i tako dalje mogu da pripremaju. Tu sam radio, to je poslednje ono što je nesvrstane zemlje, treba da se odreže u Gani. A koja vam je najteža uspomena iz vašeg ratnog i posle ratnog djetinjstva? Najteža mi uspomena što nisam tatu nikad ni video, ni... Izgorelo je sve od njega. Nikad ga video nisam. Sjećam se kad sam bio mali, kad je on poginuo 42. godine, ja sam imao, mislim, oko 2 godine, 2 i nešto, koliko sam imao. Pa znam da je ležao mrtav tamo u jednoj maloj sobi, ali mama nije dala da uđemo. I tetka Savka, tu je leža njih trojica, obred, Čiča, Ilija i tata. Jer je sve izgorelo i slike i sve. A vi ne znate ni svoj tačan datum rođenja zbog... Tatin. Vaš. Pa da vam kažem, oni su... Zbog uništeni? Nismo mogli ni da znamo. Zašto? Zato što je u Podgradcima izgorela dokumentacija, a ja sam vam rekao da je moja majka nepismena. Ona je datum rođenja svima nama određivala na osnovu ti crkveni, kako da... Praznika. Da, na osnovu ti crkveni praznika, razumiješ, ona je na osnovu, recimo, rođen u Ilindani, rođen i stavljeni i tako dalje, na osnovu ti praznika, pa su oni na osnovu toga i određivali. I verovatno ima dosta grešaka, pa čak i kod mene. Ali uglavnom... A uglavnom se može da slaže, to možda bude u godinu dana ili pola godine ili par mjeseci. Tako, nije to slučaj samo moj, to je slučaj kod mnogih.
tamo u Gornjim Podgracima i u okolnim onim selima, jer to je bilo sve izgorelo. Onda su oni na osnovu sećanja, kad se ko rodio, tako su i pisali datum rođenja. Ja mislim da je moje datum rođenja 38. 39. godište. Po sećanju, bio je jedan Boro Bjelajac, on mi je to pričao, on je bio vojno lice. On mi je rekao, ti si Duško ili 38. ili 39. uvijek mi je to govorio. On je dolazio tu kod mene čak i posle rata ovoga, kad je bio ovaj rat građanski, on je isto dolazio kod mene, on je bio u Novom Sadu. On je bio vojno lice, bio oficir, pa je dolazio kod mene, tako pričao mi, a kaže, ja znam da je Mile 33. to znam, on je moje godište. Ali nisam vam rekao još jednu vrlo važnu, kad sam već bio veliki dečkić, kad sam već trebao da pođem u školu. Mi smo žili u toj Brunari jednoj, to je jedna zgradica gdje su ljudi ostavljali namirnice u toku toplog leta, znate. I tu smo mi slučajno ostali živi, tu su ponovo napali nas ustaše po noći i tu smo trebali da nas pobiju. Da li znate koje je to godine bilo? To je bilo 48. godina. 48. godina. Bile su izbeglice te ustaše koje su ti domobrani koji su lutali tuda, to su bili domobrani i oni su poslije 3 dana uhapšeni i čujem da su ubijeni na Zboru, nemojte da me Ali šta je se desilo te noći? Te noći kad smo mi zaspali tu, udario je neko na tu zgradu i počeo vikat i kaže, otvori da je jebe majku partizansku, moja majke, veli. Video da smo unutra. Tu smo bili ja, Danica i mama. Znate, nas troje smo bili. A moj Mile, slučajno, taj Mile što je bio sa mnom u logoru, on je radio kod Jovana Bornovića, čuo, jer mama nije imala dovoljno da prehrani nas, čuo je krave i čuo stoku, razumijete, i hranio se, tako on je te noći ostao. I oni su napali tu zgradu i mami majku da otvori i počeli da lupaju, da otvori povijest, svi nas tu poklali, 100% da. Međutim, šta se desilo? Đoko Milošević i Bornović, Borno Simo, oni su bili tada momci. A ovaj je imao, ja ne znam da ste čuli za tu bolest, obolenje, oboli jednostavno dođe na živce, nije to i kako to se zvalo, ja ne mogu tačno. Dobije to obolenje jednostavno i ode. Ufati ga taj nervi ti i kad Đoko ufate te nervi, Simo ide sa njim, ne smije mu ništa, nego ide sa njim. Te vetere su njega ufatilo slučajno to napad taj i oni su ošli prema Prosari. Ima, znate, Kozara pa Prosara, to je, ona graniči sa Oravom gore. I oni kad su se vraćali, oni su vidjeli da su ovi napali zgradu. A ovaj Đoko bio pravi momčina, jeste on bio jedan, te oboleo, te imao napade. Kad je on vikao, on je vikao da mu im jebe majku ustašku opkoli, a ovi nisu imali ni oružje, ništa nisu imali. I oni su pobegli prema potoku dole, ti su pobegli. Mama videla kad je mama nije znala šta se desilo, nego je digla je pod, drveni pod i mi smo se provukli dole ispod u voće i pobegli u Miloševiće. I zakucali, Lepa otvorila, Lepa Milošević, ona nije više živa, to je od toga koji je bio moja mami Đever, njezin muž, znate. Mile otvorili, šta je bilo, šta je mi rekli da je napao neko, da su ustaše napali njima, ne znam mama koliko je bila, ali na kraju je ispalo da bilo je i trojica. I mi dok smo ušli, on nas pustili u kuću, kad među vremenom dolazi Simo i dolazi i kaže, Lepa, kaže, da li je Milka slučajno tu? Kaže, jeste, evo za vecom, kaže. I onda su oni ispričali to kako su napali i posle su i ufatili sutra dan, ufatili su i pobili. Da li su to ti križari?
Ne znate. Ko su oni bili, uglavnom su oni sovali majci, je to što sam bio veliki dečki već, sovali majci, partizansku majku, da je jebu partizansku majku, otvori u pobićima su. I to se desilo 48. 3 godine posle završetka. Da, 48. je to bilo kad su oni napali zgradu. A oni pričaju, recimo, sećam se i toga kad je mama ošla da radi, da kopa da nas prehranila, radila i bilo ljudi malo koji su bili imući, znate, kod da se bilo sve pregorilo. Udarili su trojica, ja sam bio tada u kući, mama imala kablić, on je sa sinom, imali smo neku kravu u bušicu malu. I udarili su trojica, isto bili su, a to su bili četnici. Oni su, bili smo ja i Veljo u kući, nisu nam ništa, samo su nas ovako pomilovali, četnici bili. To je tačno su bili četnici, ja znam po bradi i po njihovom, i onaj jedan došao mene ovako zagrlio me, znaš, i Veljko poljubio na jedan, kaže mi smo gladni, samo su to se sećam, to kaže mi smo gladni, i uđoše tamo, kaže nećemo mi vama sve, imate kruva, imamo, rekao mama, kuruza nije bilo tada, samo projenu, znate, od kurzovog brasna, nismo imali nikada nisam bio, ja nisam beli hleb pojeo pšenični, dogod nisam ošao internat, nisam znao šta je, ma kakvi to je bilo luksuz. I oni su uzeše sira, popeše se gore, uzeše se, nisu teli, uzeše, govorim istinu, uzeše slanine i opet nas pomiloše i odoše dole, niz potok njih trojica. A to je isto posle rata? To je isto posle rata bilo, ali nam nisu ništa, i učupali su luka. A vi znate da je 22. aprila 1945. godine poslednja grupa odraslih zatočenika iz Jasenovca izvršila proboj. Ja sam, mi smo ošli, mama je nas izvadila pre par meseci. Mi nismo to dočekali, ne, nismo mi to dočekali. Znači, ipak je ona došla... Na vreme, 5 minuta do 12. Pre aprila. Da. Znam da je mama mnogo pješača i da nas je nosila. Pošto je Danica, moja sestra, kad je mama izašla iz logora, moja sestra bila starija, Danica je 30. godište. A ja sam bio lak, a Velja je bio jako teži. Pa je moja, kad je iz logora, kad smo išli, pa je uvijek, mama je nosila Veljka, a Danica je mene nosila, znate. Ja sam već bio bolestan, bio sam lak mnogo, tako da smo, ali mama, ja sad ne znam da vam ispričam gdje se mama zadržala malo duže vremena, ona je meni to pričala, ja sam to zaboravio. Ona se zadržala, nije ona odmah otišla, nije smjela da ode u Sovjak. Još uvijek su harali ovi domobrani i to, znate, išli, palili to. Ne znam gdje se mama zadržala. Joj da je moja majka, kamo sreća da ona priča šta ona zatekla, da ti ona priča. Vi biste ronili suze kao ona. Pa ona meni je pričala da je samo plaka, da krivuć plače, ne smije da plače. Znači da žali srpsku decu, shvatate vi to. Ne smiješ da plačeš, čoveče, to je strašno nešto. Znači, ona je došla po vas dokumentima da je Hrvatica, čija deca greška. Da, lažna dokumenta. Pa to je da nije dala, to je zahvaljujući samo Mirjanić Jovanke. A i ta Mirjanić Jovanka, ona je nama neka kao rod, znate. Ali ona je radila u Gradiškoj. Ona je poznavala, ona je bila žena koja je poznala, školovana žena, bila pismena, poznavala je stvari neke. Pa nije ona sama mami pomogla. To je ona je dobila statut borca, ona je pomogla x, ma kakvi, nije samo mama. Znači, radeći za ustašku vlast, ona je u stvari... Ona je sve, pa ja vam pričam, ta je žena spasla dece i dece, neka je laka zemlja.